Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws pais saib peb qhov chaw ua hauj lwm, tuaj ua hauj lwm nyob rau tom Npau Kaub no, tom Xam Liam Thoob Khab no na. Rau qhov hais tias kuj muaj coob leej ntau tus nug hais tias ua hauj lwm li cas xwb, nyob tom no hauj lwm tej zoo li cas xwb yom. Tseem ceeb tshaj ces yog cov ua niam ua txiv uas lawv nyob tom vaj tom tsev lawm, lawv kuj xav paub hais tias lub sij hawm koj pais ua hauj lwm tsaus ntuj ntawd na yom, es ntshe yuav sab sab pob, ntshe ib hmo tsis tau pw li na yom. Ces hnub no kuj coj sawv daws pais saib peb qhov chaw ua hauj lwm hais tias nws zoo li cas thiab yom, thiab lub sij hawm peb ua hauj lwm tsaus ntuj no ces peb ho ua li cas rau li cas yom, es peb tsaug zog no peb ho nyob zoo li cas, puas muaj sij hawm tsaug zog, puas muaj sij hawm tawm mus ua si li cas na yom. Ces hnub no yuav coj nej sawv daws mus saib na, mus saib peb qhov chaw ua hauj lwm hais tias nws zoo li cas yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb pais saib na, sawv daws nrog kuv pais saib, saib peb li chaw ua hauj lwm na yom, hais tias nws zoo li cas thiab peb ua hauj lwm li cas li cas na yom. Yog li ntawd ces peb sawv daws los pais saib ua ke na. Ntawm no ces yog peb qhov chaw ua hauj lwm na yom. Peb lub hoob kas no peb tuaj ua hauj lwm na. No ces yog peb ua hauj lwm tsaus ntuj na yom. Ua hauj lwm tsaus ntuj ces peb ua li no xwb na, thiab peb tej chaw uas tuaj ua hauj lwm ces nws zoo li no xwb na. Tam sim no kuj yog 5 moos rau yav sawv ntxov yom. Tus tsaug zog los kuj tsaug zog, tus tsis tsaug zog los kuj yog kov xov tooj ua si xwb yom. Yog tias muaj hauj lwm ua ces peb kuj ua hauj lwm yam li no, hais tias tsis muaj hauj lwm ua no ces tus puav ces kuj khooj pw tsaug zog ua si, ho tus puav ces kuj saib xov tooj kov xov tooj ua si yom, thiaj tsis laj laj nyob. Rau qhov tias nyob ib hmo no lawm ces yeej sab sab li na. Ntawm lub rooj ntawm no yog, thiab lub qhov ntawm no yog ntawm qhov kuv nyob kuv zaum ua hauj lwm na. Ces ib leeg ib lub qhov, nyias zaum ntawm nyias lub nab qhov no xwb yom. Zoo li no ces yog nruab hnub no ces peb cia nqa mov los noj ntawm no yom, noj mov tag ces nqa tais pem cia ces rov qab los ua hauj lwm xwb yom. Tab sis mas ntawm no ces yog hmo ntuj ces peb nyob li no zaum li no xwb. Ntawm no ces yog kuv tus kheej yom. Tuaj zaum ib hmo no kuj yog sab kawg li thiab. Zaum ib hmo ces nkees nkees thiab sab sab kawg li na. Xav hais tias yuav pw no los yeej tsis zoo pw, tsis tsaug zog li thiab. Pw los pw ntawm zaum li cov tog no, pw ntawm cov tog pheeb li no xwb ces yog pw tsis tau yom, tsis zoo pw tsis tsaug zog li na. No ces qhov muag los twb yuav qi lawm tab sis mas yus qi muag no los lub lub tsis zoo pw ces tsis laib pw na. Peb ua hauj lwm hmo ntuj ces yeej ua li no xwb yom, rau qhov tias peb ua thaum moos nplog yog 8 moos tsaus ntuj yom, peb ces peb ua txog 8 moos sawv ntxov peb mam li so. Ntawm no yog cov phooj ywg sawv daws uas peb ua hauj lwm ua ke nyob rau lub sij hawm tsaus ntuj no. Qhov kuv thaij thaij tej no ces yog hauv peb lub hoob kas thiab peb li chaw ua hauj lwm na. Ntawm no los kuj yog kuv tus kheej tuaj tau peb hlis ntau no los tsis muaj tus txiav plaub hau, plaub hau kuj ntev kawg li lawm thiab. Xav nrhiav sij hawm mus txiav plaub hau no los tsis muaj sij hawm txiav plaub hau li thiab. Yog li ntawd thiaj li cia nws ntev nws li no yom. Zoo li tus phooj ywg no los kuj tsaug zog kawg li lawm. Tus pem no los nws kuj tsaug zog ib yam nkaus li thiab, nws kuj yog pw tsaug zog lawm. Peb ua hauj lwm hmo ntuj ces yog pw ces pw li no xwb na yom, tsaug zog ces tsaug zog li no. Tab sis mas yog tias hauv nab lawv nyob lawm no ces peb tsis laib pw na. Tus phooj ywg no ces kuj nyob kov xov tooj xwb. Tus no los kuj yog nyob kov xov tooj ib yam nkaus li xwb yom. Tus pem no los kuj yog kov xov tooj xwb. Yog hais tias lub sij hawm es peb cov hauv nab lawv nyob ces peb tsis laib kov xov tooj li thiab na, peb tsis laib pw li na, yog tias ua hauj lwm tsaus ntuj na. Tab sis tam sim no twb yog 5 moos sawv ntxov ces hauv nab lawv tsis tuaj ces peb kuj pw me ntsis thiab. Yog tias peb tsis pw no ces noj laj zaum thiab yom. Ntawm no ces kuj yog kuv qhov chaw ua hauj lwm los rau tus pem no los kuj tseem pw tsis tau sawv li. Yus tau qi muag ces yeej tsis xav sawv li na. Ua hauj lwm ib hmos ib hmos no ces yeej sab sab li na. Dhau li ntawd los ces yog peb ua hauj lwm tsaus ntuj na yom, ua hauj lwm nruab hnub ces yog tias huam nab lawv nyob ces peb kuj tsis khav kos xov tooj tsis laib thaij duab up clip video thiab yom. Ces kuj nruab hnub ces kuj tsis laib thaij yom, tab mas nruab hnub no ces peb ua hauj lwm ces nws ho tsis tshua sab rau qhov tias yus ho tsis tau zoo dab ntub yom. Ces nruab hnub no ces kuv tsis up clip video rau nej saib na yom. Kev ua hauj lwm no ces nruab hnub ces peb yeej noj mov poj kab tij thiab yom. Noj ib hnub ob pluag, noj thaum 10 moos kheej txog ces noj ib pluag yom, ces thaum 4 moos kheej tsaus ntuj ntawd ces peb ho rov qab noj ib pluag mov, ces nruab hnub ces peb noj li ntawd xwb yom. Ho yog tias peb ua hauj lwm tsaus ntuj lawm no ces lawv kuj nqa thaum 9 moos ntawd yom, lawv nqa me ntsis zaub mov los tej mib pom tej xeeb tej ntawd, qe hau pom, pob kws hau tej pom no yom, lawv nqa li ntawd los ces tau noj me ntsis li ntawd xwb yom. Thaum hmo ces peb noj ib pluag li ntawd xwb. Ces kuv coj nej sawv daws los saib peb tiv chaw hauj lwm li no xwb na yom. Lwm zaus yog hais tias kuv muaj dab tsi zoo no los kuv mam ho rov qab up clip video los rau peb sawv daws saib dua na yom. Thiab lwm zaus yog tias muaj sij hawm loj no ces kuv ho laib pais ncig ua si sab nraud yuav khoom no ces kuv mam li ho up clip video rau nej saib pom. Lossis yog tias ho up clip video txog ntawm peb li chaw nyob tej ntawd rau nej sawv daws saib na. Yog li ntawd tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb yom.